Nyob zoo os, ces kuv kuj muaj ib qho uas kuv xav coj los share los yog coj los tham rau peb ua khaws ua kev kawm na. Ces thaum kuv nco tsis ua kev mas lub hli tas los no na yom, lub hli tas los no kuv kuj tso ib qho es txog ntawm kuv tus kheej es thaum peb mus ua si xyoo tas los no es kuv los tsev es cia li zoo li muaj cov niag tsog na yom, es pheej pw ces zoo li pheej los tsuam na, ces kuv ua li cas nws thiaj li tsis pom los lawm no yom. Ces kuj muaj ib co tij laug lawv siab zoo zoo na yom, ces lawv kuj los comment ces lawv kuj share lawv lub idea na, ces tus tij laug no nws qhov kuv kuj xav muab share rau qhov nws qhov mas yeej muaj muaj hiav sim los yog tias ntawm peb Hmoob na yom, peb txoj kev ntseeg los yog tias ib txwm peb Hmoob los mus na nws yeej muaj muaj leej no tshwm sim los yeej muaj muaj tej no tshwm sim na, ces kuv xav muab coj los share na yom. Ces tus tij laug no nws muab share under comment ces kuv ntseeg tias tej zaum tsis muaj tib neeg pom coob na, ces kuv xav muab coj los share na. Ces tus tij laug no nws kuj los comment nws kuj hais tias muaj tseeb na yom, nws li mas tseem txaus ntshai tshaj, nws li mas nws mag ib tug nkauj zaj no na yom, nws mag ib tug nkauj zaj tau 10 lub xyoo diam no na yom, ces nws ua li cas los nws tsis dim li, ces qhov nws ua nws dim no ces yog siv Hmoob txoj siv ceeb coj los mus khi rau ntawm nws lub qhov rooj paim no na yom. Ces txoj siv ceeb ces zoo li no, kuv tsis muaj txoj siv ceeb tuav ntawm tes lawm ces kuv thiaj li muab lub kaus mom muab txoj siv ceeb coj los show rau nej yom. Ces txoj siv ceeb ces yeej yog kiag li cov siv ceeb no xwb os, ok. Nws ci los tau, nws tsis ci los yeej tau, tsuas yog siv ceeb Hmoob cov siv ceeb es lawv ua tshoob es nej pheej pom lawv muab khi ntawm lub kaus los yog tias siv ceeb es nej pw ua npau suav los yeej leej kawg li os, nej muab khi kiag peb lub pob caus ces nej ntuas ntuas quas dab ces nim no khi dab txeej dab qus kev phem kev tsoo, nim no muab khi kom nim no nws tso tsis tau yus qab taug tsis tau yus lwg li ntawd na yom. Ces nej ntuas li cas nej keej ntuas li cas ces ntuas li ntawd ces ib hmo no nej pw ces nej khi peb lub pob caus nej ntuas ces hmo tom qab nej pw ces nej khi peb lub pob caus nej ntuas tauj ces hmo thib peb ces nej pw ces nej khi peb lub pob caus nej ntuas tauj ne yom. Tab sis tus tij laug no nws hais no ces nws hais tias nws siv coj siv ceeb ces nws cia li muab khi rau ntawm nws lub qhov rooj paim xwb no na yom, ces cia li tsis los li no na, ces cia li tseg ntawd los ces nws yeej tsis ntsib tsis pom tsis los li lawm mas vawj zoo kawg li no. Ces peb Hmoob txoj siv ceeb mas nws yeej vawj zoo zoo kawg nkaus li no, ces kuv tsis muaj roj siv ceeb tuav ntawm tes ces kuv tseem tshuav lub kaus mom txoj siv ceeb ces kuv muab coj los show rau nej tias siv ceeb ces zoo li no no na yom. Siv ceeb ces zoo li no ces yeej yog kiag txoj siv ceeb ntawm no ces lawv muab coj los ua kaus mom es lawv muab txiav lawm xwb na. Tab sis txoj siv ceeb mas tiag tiag mas nws ntev yom, nws ntev ces nws yeej yog kiag ib txoj ib txoj siv ceeb nws ntev ntev ces nws muaj txoj ci ci, txoj no yog txoj ci os, ces nws muaj txoj tsis ci thiab na yom, ci ci ces nej pom tias ci ci, ho txoj tsis ci ces yeej tsis ci. Ces nej txawm siv txoj ci thiab txoj tsis ci los yeej tau, tsuas yog Hmoob cov siv ceeb es peb pheej ua kaus mom los los yog Hmoob cov siv ceeb es nim no lawv pheej muab phij cuam ntxhais yuav txiv los los yog tias mus ua tshoob lawv pheej muab khi khi ntawm lub kaus na yom, ces yeej tau tag nrho ib yam nkaus na. Ces qhov no yog ib qho uas zoo zoo, kuv xav tias nws yog ib qho zoo heev na yom, ces nws muab share rau under comment tab sis tej zaum tsis muaj neeg pom ces kuv xav muab coj tham rau peb share mus, yog tias nej leej twg ho cov raug raug rog tsuav los nej leej twg ho yog cov raug raug hais txaj ncaj tias raug raug tej niag dab txeej dab qus los yog tias raug raug tej yam phem no mas yom, es nej ho tseem coj kev cai qub kev cai tshiab los xij na, tab sis koj raug ntev ntev lawm koj mus ua li cas los yeej tsis vawj li na yom, ces koj xav sim ces mus yuav siv ceeb na ntawm Minnesota ces tim thaj chaw pom tsheb tshav pom qub ces lawv muaj siv ceeb ntau ntau li os, lawv twb muag tsis kim kiag li thiab os. Koj mus ces ntshe ob peb txog nyuam qhuav 50 dollar xwb thiab os, ok. Es nej mus yuav na, nej mus yuav coj los ces nej coj los khi ntawm qhov rooj paim li ntawd, yog nej tsis txawj hais los nej coj los khi li ntawd, ho yog tias nws pheej tsuam tsuam raug tsuam tsuam nej heev ces nej yuav los ces nej muab ib hmo thib ib nej pw nej khi peb lub pob caus li khi li khi khi pob caus ntawd kiag xwb na, ces ke khi ke ntuas ke khi ke ntuas, txawj hais li cas los hais li ntag. Ces koj hais ntuas li ntuas dab no xwb mas ntuas kom es txhob muaj dab raum tau yus qab txhob xyob tau yus lwg li ntawd xwb mas ces ua ntawd peb hmo koj muab ntsaws koj lub qab taug ncoo ces yeej tsis muaj li os. Ntawd tas ces koj cia li forever koj yeej tsis zoo li. Tiam sis mas thaum twg koj mus pawv na koj rov qab ua rau no koj rov qab siv ib txoj tshiab coj los khi dua. Ho kuv no ces li kuv hais qhov kuv daim video na, kuv ua lub vib thi uas kuv siv cov tsheb cuav na, lub tsheb cuav twb tsis yog lub tsheb kiag na, nws twb yog lub tog ncoo tsheb xwb na, muaj kas ntshai muaj kas tsis los li tiag tiag li os. Txawm yog nej twg tsis tau hnov qhov video ntawd ces kuv hais rau nej tias lwm tus mas lawv hais tias lam dag xwb, tab sis kuv hais rau nej tias kuv tsis dag, kuv yeej qhia tiag tiag nej na, yog tias kuv tsis vawj rau kuv, kuv tsis qhia nej li os. Twb yog kuv hnov hauv Zoo Hlub zaj dab neeg es nim no Paj Ncaim Toj es tus nkauj dab es Nas Kos ntawd, hnov hauv zaj es ntawd ces ua cas peb mus ua si los ces ob hmo ua ntawd rau kuv ces hmo thib peb ces kuv cia li xav kiag tau ces kuv cia li tias lawv twb muab ua movie tawm ces lawv twb muab ua dab neeg na yom, muab ua dab neeg tawm, sawv dab neeg los neej neeg li lauj, twb muab ua tawm lawm ces kuv sim ua thawj thawj tug sim saib puas vawj no na. Ces kuv thiaj li mus muab kiag kuv cov me nyuam lawv lub tsheb tog ncoo liab liab ntawd na, ok, es loj kuv twb muab sau nej saib ib zaug hnub ib thaum kuv piav ntawd na yom, coj los pw kiag kuv qhov chaw muab pam kho rau vov ces kuv khiav kuv tsis pw ntawd ces kuv muab tso pw ntawd ob hmo peb hmo ces kuv rov qab los pw ces ntsiag to tsis muaj anything li ho. Ces kuv qhia nej tiag tiag na, ok, tsis dag na, ib sim neej kuv tsis tau mag tsuam li ces peb mus ua si si los ces ob hmo ntawd ces cia li los ob tug niag dub dub los ces kuv ntshai tas tas li thiab tab sis kuv nco txog zaj nim no dab neeg neej neeg ntawd ces nim no kuv nim no muab siv ces cia li vawj rau kuv na. Ces tus tij laug no nws kuj los share ib qho zoo zoo txog peb Hmoob txoj siv ceeb ces peb Hmoob txoj siv ceeb mas nws yeej zoo thiab ces tseem ceeb na yom. Ces muab share mus na, nej twg xav kawm los coj mus kawm coj mus siv khaws cia nej tau siv. Kuv hais ncaj ncaj kiag tias nws yuav, cas tej tug lawv kuj tias ob tsis vawj rau lawv tab sis mas tej tug mas kuv hais ncaj tias raug tiag tiag mas nws yeej vawj heev li os. Yog tias nej raug tiag tiag tsis yog nej cia li lam lam mos los yog tias cia li lam tau lam ua na yom, ok. Yog tias yus tsis lam cia li lam tau lam xav, yog tiag tiag mas yeej raug tiag tiag mas peb cov Hmoob cov siv ceeb mas vawj heev thiab rab riam muab tso pem nim no tog ncoo mas yeej vawj heev thiab, ok. Thiab li kuv hais sim qhov muaj lub tsheb cuav coj los pw nej qhov chaw li ntawd na, ok. Thiab nej hloov, ces los twb piav tias hloov yus tig ko taw mus rau pem yus lub tog ncoo es yus lub taub hau mus rau nram ko taw mas nws vawj thiab no, ok. Puag thaum ub kuv niam lawv piav li ntawd tias yeej vawj tiag tiag, yeej muaj tiag tiag ces los txog ces nws ntsia ntsia cas txawv tsis yog tus neeg qub, txawv txawv lawm ces nws pais no na. Ces coj mus sim na, ok.